često pokušavamo nečim popuniti rupe u svom životu. Dok se nastojimo nositi s traumom, stresom ili usamljenošću, te praznine često ispunjavamo ugodnom hranom, zabavom, ljudima ili aktivnostima. Međutim, najčešće nakon što takvim stvarima natrpamo rupe, u ustima nam ostaje samo ustajali okus. Jeste li ikada doživjeli ovo iskustvo dok ste klizili kroz sljedeći video, short, reel, sljedeću sliku da ste zapravo postali manje zadovoljni, razina sitosti vaše duše kao da je iscijeđena? Pa, niste sami. Vjerujem da svi to doživljavamo. A razlog tome je što ponekad ne znamo što je najbolje za nas, pa ne donosimo uvijek najbolji izbor za sebe. Gledajući Psalam 23, otkrivamo jednu rečenicu koja može promijeniti cijelu našu perspektivu o cijeloj ovoj temi kako nismo ispunjeni pravim stvarima. Prvi redak kaže, Gospodin je pastir moj, ništa mi ne nedostaje, ništa. Dakle, ako je Gospodin naš pastir, doista nam ništa ne nedostaje. Sada, želim da odvratite pogled od tog ekrana na nekoliko minuta i samo ponovite ovaj stih u sebi. Gospodin je pastir moj, ništa mi ne nedostaje. Ništa. Što to znači za tebe? Što to znači za tvoju trenutnu životnu situaciju, za tvoje ovisnosti? Za područja u kojima se osjećate nelagodno, siromašno, nedovoljno, nesigurno, posramljeno? Kako Božja izreka nedostatka ničega odjekuje u vašem odnosu s ljudima, vremenom, hranom, medijima, novcem? Danas vas želimo hrabriti da dopustite ovoj istini da duboko uđe u vašu dušu, duh i tijelo. Ne vjerujte lažima da vam više nešto nedostaje. Danas je dan kada će vaše noge početi stajati na istini Boga koji vodi brigu. Jer Bog je to zapisao za tebe da znaš da ti ništa ne nedostaje u Gospodinu koji je tvoj pastir i ljubezni otac. Gospodin je pastir moj, ništa mi ne nedostaje. On me vodi da legnem na zelene pašnjake, on me polegne pored tihih voda, on krijepi moju dušu. On me vodi pravim stazama za ime svoje. Iako hodam kroz najmračniju dolinu, neću se bojati zla, jer ti si sa mnom. Tvoj štap i tvoja palica, oni me tješe. Ti pripremaš stol predamnom u prisutnosti mojih neprijatelja. Uljem mažeš glavu moju. Moja čaša se prelijeva. Zacijelo će me tvoja dobrota i milosrđe pratiti sve dane moga života. Ja ću zauvijek prebivati u domu Gospodnjem.